Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 Biangreithlep ni 30 zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Tidim khuapi lak kahdohnak ah Chinland ralkap CNA le CDF nih bawmh ding in timhcia tein a um. Zarkhat chungah mizapi ralkap hna nih khuapi pathum le sac sakhan 11 an lak khawh. Mindat peng tualchungmi panga cu sac ralhrang nih an tlaih hna. Nangsipaw khua sac sakhan KIA nih an lak i Waimaw khuapi Khalaya 58 zong pehzulh in an kah. Papua New Guinea ah vawlei cimhnak in nunnak liammi minung 2000 leng an phan timi thawng le thawngpang dang hna an rak. Tidim khuapi lak kahdohnak ah Chinland ralkap CNA le CDF nih bawmh ding in timhcia tein a um. Chin ramkulh Tidim khuapi lak kahdohnak ah Chinland ralkap CNA le CDF nih PDF Zoland le CNDF ṭangṭi phu hna cu va bawmh ding in timhcia tein an um kong Chinland ralkap CNF CNA in chimphuannak nawlngeitu Salai Htet Ni nih a chim. Tidim khuapi lak kahdohnak ah Chin unau PDF Zoland le CNDF nih bawmh a kan hal ahcun ralkap thazaang le hriamnam bawmhchanh ding in Chinland ralkap CNA le CDF hna cu timhcia tein kan um ko. Sac ralhrang lei nih thazaang an chap khawhnak ding lam paoh cu Chinland ralkap CNA le CDF nih kan kham dih i kan bawmh ko hna tiah CNF CNA in chimphuannak nawlngeitu Salai Htet Ni nih a chim. 2024 May ni 26 zan suimilam 11 hrawng in Tidim khuapi cu PDF Zoland le ṭangṭi phu hna nih kahdoh hram an thawk i May ni 28 tiang ah ṭangṭi phu hna nih sac ralhrang kuttang palik sakhan le Natala zung hna cu an lak khawh cang i khuapi chungah ummi Khalaya 269 sac ralhrang sakhanpi lawng a tang cang tiah theih a si. Mindat peng tualchungmi panga cu sac ralhrang nih an tlaih hna. Chin ramkulh Mindat peng tualchungmi panga hna cu sac ralhrang nih 2024 May thla chungah an tlaih hna tiah HKL Mindat nih May ni 28 ah a social network ah a tarlangh. Sac ralhrang nih an tlaihmi hna cu nu pathum le pa pahnih hna an si. 2024 May ni 33 ah Mindat khuapi hrambunh sac ralhrang 274 battalion pawngah kum 26 nu pakhat, May ni 22 ah Cohthuh peng Minci khua pawng ah Mindat peng Kipang khuami pahnih hna cu an cycle he an tlaih hna i May ni 27 zong ah Mindat khuapi nichuahlei sang ah kum upa nu pahnih hna cu sac ralhrang nih an tlaih hna tiah HKL Mindat nih cun a tarlangh. Sac ralhrang nih sualnak ngei lo Mindat peng tualchungmi panga hna cu dothlennak hriamtlai phu hna he pehtlaihnak nan ngei tiin an tlaih hna i an thlah rih hna lo tiah theih a si. Atu bantuk in sac ralhrang nih an tlaihmi hna lakah Khimphang khuami pahnih hna cu an nunnak a liam tiin thawng dik lo kan theih tiah HKL Mindat nih cun a langhter. CDF, CDM, CN nih Tedim khuapi in a zaammi tualchungmi hna cu ngunkhuai an kholh hna timi kong ah fianternak an tuah. Chinland Council chungtel CDF, CDM, CN nih Tedim khuapi in a zaammi tualchungmi hna cu ngunkhuai an kholh hna timi ruangah CDF, CDM, CN nih 2024 May ni 28 ah cathanh an chuah. CDF, CDM, CN nih ṭha tein kan hngahmi Taingen lampi cu ralhrialmi tualchungmi hna bawmhchanh kan duh hna ruangah caan karlak chung kan onhpiak hna. Phungning tein lampi cu kan onh rih lo. Kahdohnak kong he pehtlai in ṭihnung ngai a simi dirhmun ah harnak a tongmi ralhrial mipi hna mawṭaw le cycle cu ngunkhuai kan kholh hna si loin mah pumpak herh ah aa chawkmi cycle, mawṭaw le thilri phurtu hna lawng ngunkhuai kan kholh hna. Harnak a tongmi mipi hna fahnak pek duhnak lungput kan ngei hrimhrim lo. Mizapi sin in ngunkhuai kan khawl lo tiah an langhter. Media pakhat dirhmun in minung pakhat nih thawng a pekmi cu a rannak in a tarlangh tikah ṭhatnak lei chuahpi loin chiatnak lei a chuahpi deuh ruangah thawng dik a si timi a fian hnu lawngah tarlangh ding in media zong kan in theihter. Ralhrialmi mizapi hna lungnuam loin a umter hna ruangah kan lung aa nuam ve lo i atu bantuk in fianternak kan tuah hi a si tiah CDF CDM Siyin nih cathanh an chuahmi ah an langhter chih. Zarhkhat chungah mizapi ralkap hna nih khuapi pathum le sac sakhan 11 an lak khawh. 2024 May ni 18 in 24 tiang zarhkhat chung lawngah Chinram tal in tlangcung hriamtlai phu hna le dothlennak hriamtlai phu hna nih khuapi pathum le sac ralhrang sakhan 11 an lak khawh tiah Burma Affairs and Conflict Study BACS nih May ni 28 ah phungning tein an thanh. Tlangcung hriamtlai phu hna le dothlennak hriamtlai phu hna nih mah zarhkhat chung lawngah an humhak khawhmi khuapi hna cu Chin ramkulh in Tonzang khuapi le Cikha khuapi hna an si i Rakhine ramkulh in Butitang khuapi a si. Sac ralhrang sakhan tambik an lak khawhnak hmun cu Rakhine ramkulh ah a si i a pahnihnak ah Kachin ramkulh chungah a si tiah an langhter. 1027 kahdohnak operation hnu in khuapi lak le sakhan lak kahdohnak a tam i Rakhine, Chin le Kachin ramkulh hna ah dothlennak hriamtlai phu hna cu an thazaang a ṭhawng deuh ngaingai tiah Burma Affairs and Conflict Study BACS nih a chim. Kachin ralkap KIA nih Myitkyina le Bamaw cu an kulh i Rakhine ralkap AA zong nih an khuapi cu an la kho dih lai maw timi hngah lawng a tang ve cang. Rakhine ramkulh kahdohnak cu Tanṭuai khuapi tiang a phan cang i an lak dih deng cang tiah a chim chap. Hi zarhkhat chung lawngah Myanmar ram chung hmunkip ah kahdohnak voi 100 leng a chuak i sac ralhrang nih Chin, Kachin, Rakhine ramkulh le a dang hmunram panga chungah cunglei kahdohnak pawl a tuah tiah theih a si. Kaphnih kar kahdohnak a fah bantukin tualchung mi hna thah a tongmi zong an karh i hi zarhkhat chung lawngah ngakchia pali hna telh in tualchung mi 46 nunnak a liam tiah Burma Affairs and Conflict Study BACS nih cathanh an chuahmi ah an langhter chih. Nangsipaw khua sac sakhan KIA nih an lak i Waimaw khuapi Khalaya 58 zong pehzulh in an kah. Kachin ramkulh Waimaw peng Nangpawci khua sac ralhrang sakhan cu KIA nih an kah i an lak hnu ah Waimaw khuapi Khalaya 58 battalion zong pehzulh in an kah tiah KIA thawnglaknak hrampi nih a chim. 2024 May ni 28 zingka ah Waimaw peng Nangsipaw khua um sac ralhrang sakhan cu KIA hruaimi dothlennak hriamtlai phu hna nih luhhnawh in an kah i caan rau lo ah an lak tiah theih a si. Nangsipaw khua um sac ralhrang sakhan cu zing suimilam 8 le cheu tluk ah luhhnawh in an kah i suimilam 10 tluk ah tlamtling tein an lak khawh tiah KIA thonglaknak hrampi nih a langhter. Cu bantuk ṭhiam in zan suimilam 9 tluk ah Waimaw khuapi sac ralhrang Khalaya 58 battalion zong KIA hruaimi dothlennak hriamtlai phu nih luhhnawh in an kah hna caah kaphnih karlak kahdohnak a fak tiah theihchih a si. Pantang peng Ushipin khuapi ah sac nih mithar laknak an tuah i mino 100 leng an tlaih hna. Bagu ramṭhen Pi pengkomh Pantang peng Ushipin khuapi ah sac ralhrang nih mithar laknak an tuah i mino 100 nak tlawm lo an tlaih hna tiah chungkhar hna nih an chim. 2024 May ni 28 ah hramhram sac luh ding in Pantang peng Ushipin khuapi luhchuahnak chegate le motor lampi cungah sac ralhrang nih mino an hmuhmi hna paoh an tlaihkhih hna tiah tualchung mi hna nih an chim. 2024 May ni 28 ah license ngei lo, hmapungṭin ngei lo le cycle lukhu nakhu lo tiin sac ralhrang nih mino tampi an tlaih hna i Vantang palik sakhan ah an kalpi hna tiah an chim chap. Cu bantuk ṭhiam in 2024 May ni 28 ah sac ralhrang le Pyusawṭhi pawl cu pumpak mawṭaw he an vak i Oshipin khuapi chungah mino 17 an tlaihkhih hna tiah theih a si. Salinci khuapi palik sakhan in palik chungtel pakhat hriamnam he mipi sin ah aa fonh. Sagaing ramṭhen Salinci peng, Salinci khuapi palik sakhan in palik chungtel pakhat, Yinmapin pengkomh number 16 battalion takhue 4, Salinci Revolution Eagle sin ah aa fonh tiah theih a si. 2024 May ni 26 zanlei suimilam 2 le cheu tluk ah Salinci palik sakhan in palik chungtel Mawngthu cu G3 meithal zun khat, 62 kuan 15, Kuatbawm pakhat le namte pakhat he CDM a tuah tiah Yinmapin pengkomh number 16 Battalion Ṭakhuai pali Salinci Revolution Eagle nih a langhter. Mipi ralkap sinah aa fonhmi Mangṭhu hi Yinmapin pengkomh number 16 Battalion nih lunglawmhpinak tangka sing 100 an pek tiah theih si. Waw peng ah leithuangmi minung pasarih hna cu sac ralhrang nih an tlaih hna. Pagu ramṭhen Waw peng ah leithuangmi tualchungmi pasarih hna cu sac ralhrang pawl nih 2024 May ni 29 zing ah an tlaih hna tiah tualchungmi hna nih an chim. Pawcawmnak caah leithuangmi tualchungmi pasarih hna cu sac ralhrang pawl nih sac ah luh ding in hramhram in an tlaih hna tiah Tachileik News Agency nih a ṭial. Tlaih a tongmi tualchungmi hna cu kum 15 in kum 18 karlak mino an si hna i Waw peng Saintisu khua in minung pahnih, Phayapyu khua in minung pathum le Yangkain khua in minung pali an dihlak minung pasarih an si i penguk zung ah an hren hna liopi a si tiah tualchungmi hna nih cun an chim. Yinmapin khuapi pawng um sac outpost sakhan voihnih tiang an kah ralhrang pawl ruk an thi. Sagaing ramṭhen Yinmapin khuapi pawng um sac ralhrang outpost sakhan cu voihnih tiang an kah caah ralhrang pawl ruk an thi tiah Chindwin Tonaya PDF chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. 2024 May ni 27 zan suimilam 11 le cheu tluk in 12 tiang Yinmapin khuapi pawng um sac ralhrang outpost sakhan cu mipi ralkap nih a voikhatnak bomb puah hnu in an kah hna caah ralhrang pawl ruk an thi tiah theih si. Cu bantuk ṭhiam in 2024 May ni 28 zanlei suimilam 4 le cheu tluk ah sac ralhrang outpost sakhan cu a voihnihnak an kah ṭhan caah ralhrang thi le hliamtuar an um tiah an langhter chih. Kahdohnak ah aa telmi hriamtlai ṭangṭi phu hna cu Chindwin Tonaya PDF le Dangmin Battalion pahnih hna an si. Malaysia ah phungning lo lut Myanmar rammi telchih in ramdangmi 124 an tlaihkhih hna. Malaysia ram Kuala Lumpur peng Santo khuapi ah phungning lo lut Myanmar rammi telchih in ramdangmi 124 an tlaihkhih hna tiah Malaysia um Chinmi hna sin in kan theih. 2024 May ni 28 zing suimilam pakhat tluk ah Malaysia Immigration Department le ṭuanvo ngeitu palik hna nih an i thupnak hmun Santo khuapi innsaknak hmun ah an tlaihkhih hna tiah theih si. Zingka ah Malaysia Immigration Department le ṭuanvo ngeitu palik hna nih Santo khuapi Shusanto innsaknak hmun ah Myanmar rammi telchih in ramdangmi 100 leng an tlaihkhih hna i palik sakhan ah an kalpi hna tiah Chinmi pakhat nih a chim. Tlaihkhihmi hna cu Myanmar rammi 40, India rammi 19 le Indonesia rammi 65 hna hi an si tiah an langhter chih. Papua New Guinea ah vawlei cimhnak in nunnak liammi minung 2000 leng an phan. Papua New Guinea ram ah vawlei cimhnak in nunnak liammi minung 2000 leng an phan cang tiah United Nations nih 2024 May ni 28 ah an langhter. 2024 May ni 24 ah Papua New Guinea chaklei hmunram vawlei cimhnak a chuah ri in 2024 May ni 28 tiang ah nunnak liammi minung 2000 leng an phan cang tiah International Organization of Migration IOM nih an langhter. 2024 May ni 28 tiang ah a thimi ruak paruk lawng vawlei tang in an chuah khawh rih. Umnak rep ngei lo tualchungmi 7900 tluk cu hmunhimnak ah an ṭhial hna tiah chiaṭhat zohkhenhtu phu nih an langhter. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.